Ustatım kanan hudun Elmirbek Uç kıyırsız talantın akiyan elin hom elmildep Yerim bey emgek casadın elim üçün hi geldim dep Antalap takır var babsın ataktan sıylık o bergin dep Elirip tur çocuğumuşka elim kana menen ermin dep Esilim koş bolgan teyin el jurtun aytat tübelüge ay çirkin Elmirbek kana menen elmin dep Geri sarı tartıp görünöt keremet yazdım camalı Kaptap gelgen itilan kalkıma saldın he sananı Kaygını kaygı güç ötüp karan tün bizdin he sabadı Cülündü julkup şum kabar jürökö saldın he jaranı Aktangday uldan ayrılıp alato giydi karanı Ay köldün erçip bir erdina bizden alısta parat karanım Kırgızdı gana süygöne Çındıka gana güygön nur elin Talimin alam degenge tünö gelen tur elin Can eleyemi baştalgan cannattan çıkkanır elin Kıyırsız çeksiz alamdın Ustatım Kırgızga bergen sıyelin Asılı elin adamdın, jakını elin alamdın Toğuz kırdu bir surdu toktogul elin zamandın Kırgızga kızmat kılıga ustatım kılımdan жалгыз jaraldın Şamiyan düğünü civadın şakirtler elin o cigandın Alıstan gelgen Kırgız dep aham dep beni sıyladın Asılım ustat sen elin atala varkan kılganım Telmirtip mendey vay kuşta ay arman ay tengir tomgana yerte kıyradın Manastu eldim bak eleng mankurtlarga dar eleng Tüptü Türk'ün elinin türülüp atkan tan eleng Kayrımsız eken şu macal ustat kalıgılday var eleng Ukkandın muğun gozgogon ul kızıngan tete bozdogon Şağına sıngan çınardın şakirtlerin okşoğun Kayran elin kan eter kalındap şorun o tozdoğun Ustatım ulu yerelen uluttum bağın gozdoğun Uşunday ulu adamga tengirgene nalat kim aytata Ay armanden soluk kana versen toz boğan Gök çalındın eline gök sögönüne tang boldu Gödöy tündü jarıtkan gödönün jarık şam boldu
Көсөмсүнгөн чоңдордун көксөгөнү мал болду. Ар элдин көшүн ээрчиген ак пейил элиң маң болду. Биримдик кетип Кыргызстан баш башынан кам болду. Таш сүзгүр ажал устатка дагы 5 жыл бергенде, эй армандан кыр жол гана кылмак тар жолдун. Каралуу болду асылың, азалуу болду жакының. Кыямат түштү башыма, курчуттуң элем жашыдым. Алыстан келип корголоп, сен элең атамдай туткан асылым. Бүйлөнүп жазгы булбулдай гүлүңдү издеп кеттиңби? Кулпурган сүйүү багына кубулжуп сайрап жеттиңби? Каймагың эй таттуу кара жера, ой арман калтырбай айткана экен эч кимдин. Өнөрдүн өштү айчыгы өзүңдө кетти байсыры. Улуттун наркын коргойт деп уңгу кылабыз кайсыны. Кылымды куулуң жаш кетти, арман айгыр кызым багың тайкыбы. Улутка уулдар күйсөчү, улутун сиздей сүйсөчү. Көдөнү көңдөй төрөлөр көсөмдүк жолдо жүрсөчү. Езилип иштебел үчүн эл күлсө кошо гүлсөчү. Манастын улуу максатын мээлерине түйсөчү. Эл дегенди калкалап аёну тагдыр билсечи. Асылдың эй элден бөлгөн чоңай, ай арман ажалга ганаң ажал тийсечиң. 90'ду жашап устатым, тоздурбай кеттиң чепкениң. Серкедей баштап элиңди 80'ден ашып кеттедиң. Жергелүү элиң кубантып 70'ке да жетпедиң. Эл сүйгөн кымбат өмүрдөн 50'ге гана жетпей четтедиң. Кырында элең кырыктың кыямат күндү беттедиң. Азаптан какшап буркурайт Асылбек Акмат бектениң. Тойбогон ажалган тейин толук элге да ким жаят. Эми токтогулдун мектебин. Чындыктын гана тилиңе кесилди, акыйкат гана көзү тешилди. Эскерчү элең бакайдай эссиздер кылса кесирди. Келечекке жумшадың кемеңгер акыл эсиңди. Соротчу элеңир менен сыздаган жетим жесирди. Улуттук байлык деп билем уюткан алтын сөзүңдү. Тунарттыган тем шумажал туйгунун арман көзүңдү. Кыргыздан чыгып ким баштайт кылымды улуу көчүңдөй. Акылын айтып ким коштойт артыңда биздей жетимди. Береним ой кошмалар камжога, ой Кудай бейиштик гана кылсын өзүңдүн.